Atas. Si Snake ko, kupupay ko, daw. Ay, pabutin ng ano, yun o, nasa bibilis niya. Nagtutok na po yung ano. Dala. Okay lang. Aktual na video yan na paghuli ng mga tauhan ng City Environment and Natural Resources o CENRO sa isang Philippine Cobra na nakapasok sa isang bahay sa boundary ng Pakul at San Felipe, Naga City. Pinagbubungkal ng mga otoridad ang semento sa bahay kung saan nagtago ang cobra o Nadia philippinensis. Yaon iniduman sa sirong kan si lababo kan sarong harong igbiyos sa sarong subdivision sa Pakul, San Felipe boundary. And nag-apod sinda sa kuya kasi mga aga, nagsabi na igodang halas duman. Pag dumang ko, initulo sinahiling ko, shed skin. So 43 inches. So pagkahiling ko lang kan shed skin, sabi ko Philippine Cobra niya ako yan. So dahil di sa ano, ang maririsa mo ang Philippine Cobra kasi ang mga scales niya oblong, ang rat snake diamond shape. Kana neutralize ko na si halas, piglago na sa ano sa snake bag. So ang Philippine Cobra saro sa mga highly venomous snakes kang hindi sa Philippines. Bago nito, reticulated phyton o sawa sa isang halaman at isang rat snake sa riles ang nasagip nitong nagdaang linggo. Ayon kay De La Cruz, huwag magbabaka sakaling hulihin kung hindi pamilyar sa iba't ibang uri ng ahas. Kung sakaling makahiling ka mo ning ano man na klase ning halas, since hindi man kamo train na mag-identify and mag-handle kayan, ang pinaka primerong apudan tulos kami ay ipagprobaran na gadanon. Since ini pong mga Philippine Cobra, mga spitting cobra po ini. So ang first line of defense niya, nagwa-warning siya. So natindog siya, nabukas ang hood, warning yan. Kung dahil ka pa magpundo, kung talagang gusto mong atakiyon siya, ang gigibuhon niyang first line of defense, magtup ganing venom. Pag natsambangan ka sa mata, na dahil mo tulos mahugasan, pwede kang mabuta. Kung ang venom, mag-ugpa sa parte kang hawak mo may open wound. Garo ka man lang kinagat. So, kung sakali, di malaso na makagat ka, dumalagan, mag-apod tulos ng rescue, magpahatod sa BMC. Sa BMC lang available ang antivenom igdi sa Naga. Jan Amador, CSN.